So good evening, everyone. My name is Erkki T. Lassila, and as I was introduced, I'm an assistant professor at Graduate School of Human Development and Environment at Kobe University. そしてですね、ご紹介くださってありがとうございました。神戸大学人間発達環境学研究科で、アシスタントプロフェッサーをしております、エルッキです。Today I will be talking about my research in two broad categories, one encompassing teachers' work, teacher education, and one focused on gifted education, and also the combination of the two. そして今日のですね、トピックでは、その教師の教育、そして才能児教育について、そしてその両方を組み合わせた、ことについてお話ししたいと思います。First, I guess I need to introduce myself a bit. I usually use quite a bit of time for self-introduction when I'm talking with students or giving lectures only in Japanese or English, but I'll try to make it brief here. で、先に簡単に自己紹介をしていきたいと思います。授業を普段ですね、日本語で進めたり、英語で進めたりするときはですね、自己紹介にだいぶ時間をかけるんですけれども、今日はできるだけコンパクトにしたいと思います。There's a reason why I want to talk about who I am, because that has a lot to do with who I am as an educator, as a researcher. Where I come from influences quite a bit of what I do and how I do different things. なぜ自己紹介をするかというとですね、私が教育者として、そして研究者として何をしているかということがですね、自分のバックグラウンドとつながっているからです。Okay, as you can see on the slide, I got my PhD in education at University of Oulu in 2007, so 8 years ago, and I'm not an early career researcher anymore. そしてですね、2017年にオール大学から、博士課程を、博士を授与しました。教育学でですね。Before that, I was a MEC-sponsored research student at Hokkaido University between 2013 and 2016, and even earlier, I did 1 year students exchange, again in Hokkaido University. その前はですね、2013年から2016年、北海道大学で、文部科学省の小学生として研究していました。そしてその前にですね、1年間日本に交換留学できていたこともありました。In addition to getting my PhD in 2007, I also started a private company that did educational visit coordination for visits from Japan to Finland concerning education and culture in general. そしてですね、その PhD を取る少し前にですね、会社を立ち上げまして、その会社はどんなことをしていたかというとですね、教育関係者がフィンランドに視察目的で来る時のコーディネーターをしていました。And before arriving at my current work at Kobe University in 2021, I was a visiting scholar at Ehime University for 1.5 years, arriving just before Corona hit, so I could enter the country without any problems. そしてですね、神戸大学で現職に就く前はですね、1年ほど、コロナ直前の2020年から2021年まで愛媛大学で、客員研究員をしておりました。そしてコロナが始まる、直前だったので問題なく来日することができました。Most of my researcher career, I've been doing research on teachers and their education, but starting at the stay at Ehime University, the focal point has shifted a bit more to gifted education. そしてですね、私は研究生活の中でですね、多くをですね、教師とその教師をいかにして教育するかということについて費やしてきたわけですけれども、愛媛大学に行ってからはですね、才能児教育という方にシフトし始めました。And finally, I have an elementary teacher's license in Finland. I was originally planning on becoming an elementary school teacher. あと、小学校で教える教職を持っております。もともとはですね、研究者になる前は小学校の先生になろうと思っていました。Okay. Moving along a bit, no? I've also made a brief, I've also been on Japanese television briefly last year talking about entrance examinations to teacher education in Finland.
で、ですね、去年ですね、テレビでですね、取材されました。フィンランドにおける大学の入試や、それから、教師を目指す人たちの教育がどうなっているかというお話をしました。And next, here on this slide, you can see my research and teaching repertoire, the main areas that my my activities cover. Today, I'm going to be highlighting teachers' work as a social, cultural, and material practice, and gifted learners as challenge to teachers and educational systems. ですね。で、これがですね、私の研究がこうカバーしているレパートリーなんですけれども、今日は主にですね、こちらの文化社会的かつマテリアルな活動実践としての教職と、それから教師と教育システムへのチャレンジとしての才能児というトピックでお話しさせていただきたいと思います。And also, given my background, quite a bit of my research has also focused on comparative and cross-cultural aspects of teaching, and I've been using narrative methods quite consistently throughout my career. またその私の背景もありまして、その非常に比較文化的に、日本文化と、それから、異文化との研究を行っています。あと、ナラティブ研究手法というものを使っております。On the next slide, you can see a bit more a detailed description of what I do in teacher research. I've done all kinds of different things, mainly focusing on teaching as a cultural practice, but also going into how and what kind of things teachers think, what their moral imagination is like, how they work in their environments, what the working environments are like, what the nature of their relationships at the work are like, and things like that. で、ここでよりですね、私が普段研究の上でですね、どんな思考をしているかということを、書き出しています。例えばですね、教師の思考、教師の道徳的独創はどうなっているか、それからですね、教師の、働く環境は、どうなっているかということですね。そしてその関係性はどんなものか。And mostly I've been interested in the beginning of teacher's career that is the most challenging and also the most researched upon topic in education, teacher research. で、特に、その教職を選んだ人たちの研究として、私はですね、新米教育の研究に非常にフォーカスしていまして、ここが最も多く研究されている段階だと思います。And also because teachers shortage and teacher attrition are big problems in many countries. Quite a lot of research focuses on how can we keep good teachers in the profession? How do we make the environment so that the teachers don't leave abruptly during the first 5 or so years? で、どこの社会でもですね、教員不足というのが非常に問題になっています。そして、才能のある人をどうやって教員として確保するか、そして、新米で先生になった人たちがですね、すぐに辞めていかないように5年間定着させるためにはどうしたらいいのかということについても非常に関心を持っています。Next, I will proceed in a bit in reverse order. So I'm going to first reveal the conclusion of this lecture, what I'm going to be talking about. So I reveal the murderer in the first page, so to speak. で、ですね、次はですね、私は結論から言います。ちょっと順番を逆にしまして、So what we usually think of as good teaching or who is a good teacher depends on the perspective, who you ask and who is the target of this, and also the context where you are posing this question. So the social cultural environment, in short. そしてですね、例えば、良い、良い、教師とは何かということを考えるときに、その答えというのは、自己の、考え方、見方や、それからその、社会文化的な、文脈に大きく寄っています。And also how we understand aptitude or high potential in learner or
you can say, giftedness and exceptional performance, which is usually put in talent, as well as how to deal with those issues in education setting differs greatly between countries and different cultural contexts. そしてですね、例えばその子供の素質ですとか、潜在能力の高さ、つまりギフティッドであるかどうか、そして、傑出したそのパフォーマンス、タレントですね、というものに対してですね、どう、対応するかということはですね、非常にそれぞれの国の、教育的、状況によってですね、環境によって大きく異なります。Putting it like this, it's really self-explanatory, but looking into details, we get a lot better look, a better understanding of how that in actuality happens. こうやって言うとですね、非常に当たり前のような感じがしますけれども、この後細かく見ていくとですね、より理解できると思います。First, talk a bit about what interests me in the broadest of senses. I have mainly three questions that I always return to. 私はいつもですね、自分自身で同じ質問を問い続けています。First, why do people think and act like they do? How can we influence these activities and this way of thinking? And that is connected with the third one, how the teaching and learning are culturally conditioned activities. 例えば、人々はどうしてこういう思考に至り、そしてそのような行動に至ったのか、それに影響を与えるために何ができるのか、そしてですね、教育やそれから学びというものがどうやってその文化的に条件付けられているか。Part of this has to do with my own background and the experience that I had doing students exchange in Japan for the first time, taking the idea that when you're in your natural environment, you don't even realize how much the environment is actually thinking through how much you are colored by the way that other people think, and you take things as granted, and you need to step out of the picture to see the whole thing, to get a greater understanding of who you are and how things work. で、こういう考えに至ったのは私がですね、その自国を離れたからという側面は大きかったと思います。つまり、自分が生まれ育った慣れ親しんだ、環境にいますとですね、自分の思考がどれだけ、周りの人たちの、思考に影響されているか、それに彩られているかということを、気がつかないですね。ただ、その全体像を把握するためには、自分がその絵の中から抜け出てみなければいけません。And I also already at that point thought that it's a useful experience for a teacher to experience a whole different culture, even in a bit of helpless position like I was, because I didn't know that much Japanese at the time. So I wanted that kind of newcomer feel to what I was ね、doing. そしてですね、先生のような職業に就く人にですね、こうしたその自分の、慣れ親しんだ環境から出てですね、ニューカマーとして、その全く知らない状況に身を置いてみるということはですね、非常にいいことだと思いますと、当時はですね、非常に私は手も足も出ない、なんか何もできない、日本語もほとんどわからないという状況で来たわけですけれども。Then in this slide, you can see a couple of ideas of how we are unaware of the air, the water that surrounds us if we don't make an effort to understand what it is, or we can be like puppets on a string, moved around by different kinds of things, whether it's common sense in where we're working, different policies, myths, all the different kind of things that you can see on the screen are some things that bind us either really concretely or within our minds that we find difficult to release ourselves from. 例えばですね、ここでちょっと皆さんのヒントになるような絵を載せておいたんですけれども、例えば自分の周りの水がですね、どんなものかっていうものはですね、ちょっと考えようと意識してみないとわからないっていうことをこの絵に書いてあります。それからあるいはですね、操り人形のようにですね、自分はいろんなものに縛られているということに気がつかないかもしれない。そしてその縛っているものたちっていうのは、ここに列挙しているようなものたちです。
Part of this is also realizing how I, as a teacher, was cultured into different kind of things, taking different kind of things as granted, and then realizing once I was in Japan and started examining Japanese teacher work, how the basic settings were completely different, depending on the background of the teacher and the wider culture that they were brought up in. そしてですね、こうした、考え方を持つように至ったのは、私がですね、自分が慣れ親しんだ、ものから、当たり前だとしているものから日本に来ることでですね、先生の考え方というものもその基本設定によって、随分変わるんだなということを経験したからです。どんなバックグラウンドを持っているかによってですね。I've tried and taken effort to understand things like this, put myself in situations where I can experience things in sort of liminal cross-cultural space. Sometimes it happens by accident. The book that is on the slide here was one that got me interested in Japanese teaching and learning in wider sense, and that's one of the keystones of my current path that I'm in. そしてですね、私はですね、こうした文化的な境目、つまりそうした境界線のような場所に身を置くということを好んで自分自身でやってきました。で、例えばこの本ですね、日本において、教育、そして学ぶということというこの本が、私にとっては金字塔のような大きな変化を与えた本になります。Yeah, so like try to say to my own students that you have to read a lot. You have to put yourself into situations where you can find out how different people, how differently people think. So it's going to be either discussing, reading, or just going into different kind of places like I did when I was in student exchange. That actually part of Kobe University. So our faculty's program where students are required to either go for a short period abroad or do other kind of exchange activity as part of their studies. そしてですね、私もですね、学生にはその本もたくさん読んで、そして自分が全く見知らない環境に身を置いてみなさいということを、推奨しています。そして神戸大学の我々の学科もそれを推奨していまして、多くの生徒がですね、短い期間、交換留学生でどこかに行ったり、その他の交換プログラムに参加しています。Going a bit into concrete research that I've published, there was recently a chapter coming out where we examine cross-cultural spaces and researcher positions in narrative research using our own examples. So there was me as a Finn doing research in Japan, and Eva-Kaisa Hyrybeihammer, who is from Finland but working in Austrian teacher education context. そしてですね、ここからはちょっと私が、最近行った研究ですけれども、私とそれからエヴァ・カリサと、so these are you and one person, right? So Yeah, he's called, sure. このエヴァ・カリサ・ハイリー・ベイハマーという人と行った研究から抜き出したものです。And that would look at how us being or coming from different kind of cultural setting, how that influenced our research, starting from the research interviews where we were positioned in certain way as an outsiders, as Finns, educational experts and things like that. And also how そしてですね、自分たちが今いる社会と違う社会から来て、そのフィンランドの教育専門家として来たことによってですね、その自分たちが行うインタビューや研究にどのような変化が現れたかということですね。And we argued that there's a special space for research that takes place in the cross-cultural setting where the researcher are coming from outside. So there's something, I wouldn't say magical happening, but something special that what it does to the research of understanding of different kinds of stories that you encounter, both in the sense that you understand perhaps the stories, for example, of Japanese teachers in a bit different sense than Japanese researcher would if they heard the same content. そしてその異文化間の空間
における研究活動というのはですね、その研究者の存在のあり方や立場のあり方によってですね、全く違った同じインタビューを聞いても全く違った取り方をするということがあると思います。例えば、同じ日本の先生にインタビューをしたとしても、日本の研究者とは違う側面に目を向けることになるでしょう。And then also the research participants also tell things differently depending on whether the interviewer is Japanese or someone from outside, or Austrian versus someone from outside, because they have to explain things in a bit more detail or fix their stories into a different frame for the foreigner. そしてまた、インタビューを受ける側もですね、相手がその日本人か、そして外国から来た人かによってですね、例えばもっと説明しなくちゃいけない。あるいは、この人が外から来た人だと思うことでですね、違う返答の仕方をすることになります。Yeah, talking a bit more about narrative research in general, there's understanding that narratives are told in a certain situation within a certain kind of relationship and also within a wider social and cultural contexts. 少しそのナラティブ、その物語というものについてここで話しますと、そのナラティブというのは非常に状況的かつ関係的なものであり、個人的なストーリーやその社会的文化的文脈の中に埋め込まれていくものです。And also talking about the situational based and situatedness of stories, they're also bound in places. You stir it in a certain environment. Some places that already have quite a wealth of stories, different ways of telling about things. And when people talk about themselves, they also talk about the place in a sense. そしてですね、物語というのはまた場所とすごく深く結びついています。そのナラティブという行為には特定の場所について語られるものであり、その文脈で構築されていきます。I've already talked a bit about what I do in my research, but I try to offer students opportunities to critically examine their own thinking and offer possibilities or opportunities to unlearn certain kinds of habits and thinking. I did that already in Finland, but especially here in Japan, I try to broaden their mind to notice certain kind of things and free themselves from all kinds of things. At least be mindful of what they do. そしてですね、私は、自分が学生に対してですね、アンラーニング、つまり、その学びほぐすというんでしょうか。これまで学んでしまったものから解き放つということをですね、やっています。And I try to do that in the dialogue, presenting the Finnish idea, the Japanese idea, and together have them discuss those or just poke their minds a bit with strange examples, like the one that I have here in the slide. Like I asked them to name the 3 biggest reasons for becoming a teacher in Finland, which is actually part of a joke, but they don't know that, so it makes for an interesting discussion. そしてですね、フィンランドの例をなども挙げてですね、彼らの固定概念というものを覆すようなことをしていきます。例えば、フィンランド人が教師になる三大三つの要因は何っていうような質問をして、で、それは実際はジョークなんですけども、彼らが驚くことによってですね、固定概念から解放していきます。Yes. The three reasons are actually June, July, and August for those interested. で、その3つの理由はですね、6月と7月と8月という理由なんです。Those three reasons are the reasons they become teachers? Yeah, that's the length of the Finnish summer holiday for teachers. So. なぜかっていうと、6月、7月、8月という3ヶ月間の夏休みを、先生たちはもらえるからです。Or I can just show them pictures of what the educational environments are like in Finland, these kind of multi-purpose classrooms that are really in vogue right now in Finland, are actually phasing out a bit, but they used to be quite popular some years ago and they're still being used.
あるいはこのような写真を見せます。これフィンランドの、多目的、教室ですね。で、こうしたそのマルチパーポスな教室というのが非常にフィンランドでは一時人気になり、少し今フェーズアウトしている感はありますけれども、まだたくさんあります。Or I can show the teachers lounge and talk about how that is actually a place for relaxation and talking with the colleagues instead of being a place where you prepare your lessons or do the kind of managerial work. あるいはこれは職員室ですけれども、だいぶその、カチッとした職員室とは違ってですね、ここでこうリラックスしたり、同僚と交流したりできます。Or there's a possibility that I take them to foreign places within Japanese culture, back to history and different way of thinking about what teaching and learning can be. I usually show this story, one of my first lessons, and ask the students if what they see or hear here, because there's a narration, if this is education or not, whether it can be classified as such. This takes quite a bit of time, so I'll just show it and explain what I do with it. そして例えばですね、そういう固定概念を覆すようなその教育概念というものをこう学生に示すときに、こうしたその日本の古い民話などもですね、利用します。で、これはですね、教育とは何かを表している一例で、ちょっと読むのに少し時間がかかるかもしれませんけども。I'll just skip to the next one where I actually do like a narrative analysis of different elements of this story to show that it actually corresponds to one example of how you can categorize education. There are 4 conditions of education that takes place. So you have to have interaction, power difference between the teacher and the learner, and you also have to force freedom onto the learner. And it also needs to be purposeful. そしてですね、その、先ほどの物語を作って、ここでこう教育の条件を、構築する要素というものを分解していきます。例えば、その、相互作用があるとかですね、パワー関係に偏りがあるとか、それから、その、教育される側をある意味解放していく学びがある。And going through this example, you can see that that the father gives the son provides a learning environment, learning opportunity, but he has himself find the solution to the problematic situation that is being put in. So in education, as a teacher, you can only really offer opportunities for learning. You can't force anyone to learn. That is reminder of that also. But the students also point out different reasons why they don't think this is education, and that actually is more valuable because it tells them who they are as teachers, or what kind of teaching philosophy they had, or the kind of ethical backdrop that they already hold. そしてですね、これで、私は、その、彼らにですね、これがこうどうして、その教育だというのかということを説明します。つまり、この父親がですね、こう子供を、こういう状況に置くことによって、その自分から、その状況を克服するためにはどうしたらいいのかという術をですね、学んで、こう、経験を与えたわけですけれども、結局その先生というものはですね、生徒に対してこう環境を提供、機会を提供する以外のことはできないわけですね。そこから実際に生徒が学ぶかどうかというのはですね、その生徒自身によるわけです。でもこれを読んだ時にですね、学生たちは、いや、これは教育じゃないって言ったりします。そしてそれはどうして教育じゃないと思うのかというところからですね、彼らが持っているその教育に対してのこう倫理観、その背景なども分かっていきます。Then quite a few say that you can't do this kind of dangerous things with learners, putting their freedom into risk or even risking their lives, because the situation here that the son of the thief might get caught and punished for breaking into the house during the nighttime. But I also talk with the students that you have to deal with risks in teachers, for example, deciding whether you hand scissors to a student who might be a bit clumsy with them, or when you're doing instructions in
swimming in pools when Japanese teachers have to do it by themselves. There's always a risk present. That's how much how much you can handle as a teacher or how much is suitable. 例えばですね、ここで学生たちはあまりにも、この息子である、その生徒に対してですね、リスクを負わせすぎだと、ある屋敷に侵入しているわけですけれども、捕まって、捕らえられたらどうするのか、それは、あまりにも、命に関わるのではないかというような指摘を受けます。でもじゃあ教育現場でもですね、先生というのはリスクを取りますよね。例えば生徒にハサミを渡すことのリスク、生徒によっては非常に不器用な生徒もいるかもしれない。あるいは日本の先生たちはプールの時間というものも指導に当たらなきゃいけないわけですけれども、そのリスクをどう捉えるのかなどですね。Yeah, but teachers usually work having some kind of ideal in mind, what kind of education they want to, what kind of instructional method they want to use, what kind of relationship they want to have with the students, whether they're really friendly or something like that. But things don't go that well in most environments. その先生というのは生徒とですね、どういう関係性を構築したいかということを具体的にイメージがあります。例えば非常に友達のような関係性を、築きたいとかそういうことですけれども、でも大体は理想通りにはいかないわけですね。Part of what I looked into in my first three research articles and the doctoral thesis has to do with how teachers' personal beliefs or professional interest that they have clash against the beliefs and interests of their usually senior colleagues. で、私が博士課程の時に研究していたのはですね、教職、その教師、新米教師の、関心とか、そういうものがですね、いかに、もともとそこにいる、より年配の同僚の考え方とぶつかり合うかという。It's quite common that young teachers have different beliefs, different educational ideas, new information even about what is a good education, and they have that goes against what the teachers who usually create the culture of the school held. So there's a tension between those two ideas. で、若い先生というのは、教職に就いたときにですね、教育に対して非常に理想を持っていて、いい教育というのはどういうものかっていうものに対して新しいアイディアを持っています。で、それと、そこの、学校でもともと、先生たちが作ってきた、価値観とぶつかり合うわけです。For example, an example that I used quite often was different kind of ideas of what is a proper teacher like. 例えば、ちゃんとした先生というものはどういう先生かということについてですね。For example, there was a case where a young teacher was blamed for not taking a vaccination for the influenza because good teachers should think about him or herself and the students because if he or she is absent, the students will suffer. 例えばですね、一例にすると若い先生でインフルエンザのワクチンを、受けていない。そうするとですね、インフルエンザのワクチンを受けないなんてけしからんと、先生たるものにワクチンを受けてですね、生徒に影響に与えないように、そして自分が、欠席しなくてはならないようにすべきだというような、価値観が、押し付けられるわけです。In that kind of situation, like many teachers will accept their position, perhaps submit to the idea, okay, perhaps I need to think like that as a teacher, even though deep down inside I might have an idea that everyone should be free to choose whether to take vaccination or not. で、そういうような価値観を、目前にするとですね、そっか、やっぱり、教師たるものをそうしなきゃいけないんだなというふうに、そのアイディアに従うことになります。本当はですね、新年ではワクチンを打つか打たないかというのは個人の自由ではないかと思っていたとしてもですね。Quite a bit of
what is problematic for beginning teachers at the early stages of their careers, because they don't have a voice within the community. They have to live with all kinds of tensions, thinking about whether they want to keep their minds, force their ideas, or whether to submit to the pressures from the other teachers or the school community at large. そしてですね、新人の教師たちはですね、非常にその葛藤を抱えることになります。自分たちの信念を持ち続けるべきか、あるいは他の先生たちの考え方に従うべきか。In my doctoral thesis, I also talk about micropolitics as one of the concepts that it really has to do with how teachers are not just in relations with the students, but also with the other adults at the school, and the adults form a sort of like a micro political environment where they're all trying to further their own interests, the ways that they want to teach and be teachers. So they have to do all kinds of negotiations of, for example, who gets to use what classroom at a certain time, or all those kinds of things that can be quite tricky when adults are involved. マイクロポリティクスということについても非常に研究しています。つまり学校の中ではですね、その個人の、信念というものがですね、複雑に相互作用で、それで例えばこの教室は誰が使うべきかとかそういうことでですね、非常に細かな交渉などが行われています。Yeah, teachers might get into fights over if someone gets preferential treatment where they're doing yearly schedules and things like that, who gets into what kind of committee and who is forced to do different kinds of things. So there's all kinds of sneaky politics going around in Finnish schools, Japanese schools, and all over the world, because that's part of what you do in these kind of communities, even when you're dealing with educational professionals, things can get quite, you could say dirty even sometimes. で、フィンランドであろうと日本であろうとですね、その先生たちの間では対立があったり、政治が動いたり、例えば誰は優遇されているとか、そういう、不満が残ったり、あるいは誰がどの委員会に選ばれたとか、そういうその非常にダーティーとも言えるような政治が動いているのは、フィンランドでも日本でも変わりません。And there's also the idea that the relationships in teachers' work are really central to how the education itself takes place. The collegial relationships and the school's as micropolitical and cultural environment reflect upon the relationship with students. If the young teacher wants to be really friendly with the students, but all the other teachers in the environment want to have a really strict discipline and more distant relationship with the students, or those kind of things, it has an influence on how the beginning teacher actually is involved with the students. こうしたそのマイクロポリティカルな同僚同士の関係というのはですね、その生徒にも影響を与えていきます。例えばですね、若い先生が非常に生徒たちとフレンドリーに接したいと思ってもですね、他の同僚の先生たちが、その先生にとっては、権威というものが一番、大事だと言ってですね、その生徒と先生は距離を保つべきだということに非常に深く信じている場合、それが生徒に影響を与えるわけです。And in one of the individual research, we also find out that the actions of the principal influences quite a bit the emotional climate of the schools, and also how the relationship between colleagues form. So if there's a really unfriendly environment, that has partly to do with the teachers themselves, but also the principal and vice principal as leaders of the community. そしてまたですね、調査の結果から分かったのは、その校長のですね、感情、の、質というものが非常にその学校の、感情的な、クライメート、天候というか、環境をですね、左右している。つまり、その校長と、そういう教頭とかのですね、上の方の人たちの、その気分というものがそのまんま、学校の、雰囲気を作り出しています。
And obviously, you also have to involve parents in the discussion. And quite a many of beginning teachers needed help when dealing with parents. And then the colleagues entered into the picture as intermediators. And the vice principals also did quite a bit to help with problematic parental interactions. で、そしてまた、両親との関係というものがここに入ってきます。そして例えば難しい親がいた場合ですね、新しい先生、だけでは対応できなくてですね、そこに教頭が入ってきたりということがあるわけです。And also the teachers as representatives of their schools and their communities need to control their own emotional expression dealing with parents, even if they are very angry or really disappointed and otherwise irritated with what the parents were saying to them. They had to just follow their emotions and act in a, how to say, gentle manner, I guess. で、そしてですね、また、その先生たちというのは、その自分の感情をぐっとこらえなくちゃいけないところも、多々あります。例えば、その非常に腹が立つような、両親がいたとしてもですね、それを顔に出さずに、ぐっとこらえなくてはいけないわけです。Then we move a bit to talk about teacher thinking because this is a really crucial aspect of teaching. What kind of beliefs that they have. Some are more examined and some are more implicit. And some parts are taking at what is like a common sense in their working contexts. Why this is important is that teacher beliefs and the attitudes that they held influences teachers' pedagogical thinking, and that then translates into how they actually behave in their classrooms. そして、その先生の思考という、側面ですね。先生というものは、明示的な、論理や、あるいは非明示的な論理というものを持っていて、で、それがですね、その教室の中での、その思考にですね、大きな影響を与えます。One challenge here for teacher educators is how we can make this kind of thinking visible, and otherwise how we can influence teacher thinking, which I already mentioned earlier, I think. で、先生が考えていることをどうやって明示化するのか、そして、その先生の思考にどのように影響を与えるのか、これは最初の方でもお伝えしましたけれども、Also part of this whole thing is the identity that teachers hold, the kind of teachers they think they are, they want to become, or it's like that. The people usually have their own personal narrative layer, their identities, which are formed within the kind of cultural narratives or wider identities. So when people are talking about themselves, who they are and what they want to do, they usually draw from like a cultural pool of different kind of images and ideas. で、その先生たちというのは、どんな先生でありたいかというところにですね、個人的なナラティブというのを持っています。で、それはですね、その全体の、その文化的なナラティブの中に、組み込まれているわけです。Especially the kind of ideas that are in the culture of what is a good teacher like. So there's certain images of teachers, like if you have someone who has lots of tattoos and looks really rough, you don't really imagine that as being a teacher here in Japan, but that would not be a problem in Finland. そしてですね、その良い教師とは何か、その規範的なイメージというものもですね、非常にその文化的な背景に影響を受けています。例えばですね、その入れ墨がいっぱい入った先生というのはですね、日本ではですね、かなり不適切だというふうに捉えられるでしょう。多分それは同じような、その風貌の先生がフィンランドでは全く問題ないわけですね。And I myself used to think that I'm not suited to be a teacher because I was not that outgoing and that talkative. When I was younger, I was a bit more reserved and not that energetic all the time. So there's all kinds of worries when you're in a teacher education program, whether you're going to be a good teacher when you graduate or not.
そしてですね、私自身もその教職を、取るにあたってですね、自分はあまり先生に向いてないんじゃないかなというふうに思ったこともありました。そんなに外交的なおしゃべりな方ではないし、どちらかというと内気な若者だったので、こうしたその教職を取るという過程の中でですね、彼らにはどういう人が先生に向いているのか、みたいな具体的なイメージがあるわけです。There's all kinds of phrases thrown like teachers, who the good teacher is, that gives you hints on when these kind of norms are becoming activated. 例えば、先生とは何とかをすべきとかですね、いい先生とはみたいな、具体的なイメージがありますよね。Most of these things that are in the slide I've already covered, but there's the expectation whether you should be like a really distant professional towards the students or aim for like a close friend kind of relationship. That's the split between the cooler Finland and the bit warmer Japan in this case. ですね、例えば、いい先生とはという時にですね、非常にちょっと距離を保った、冷徹なまでのプロに徹した方がいい先生なのか、あるいはより、その友達みたいな先生の方がいいのか。Sorry, I didn't get what is warmer. So Finland is more for the close A bit friend. Finland is a bit more distant, a bit cooler towards the students, whereas Japan is a bit warmer in あ、that sense, so closer. そしてですね、先生の傾向として、フィンランドはよりちょっと距離を取った冷たい感じの態度を取る先生の方が、多くて、日本の方がフレンドリーな先生が多いと思います。But also, I don't want to spend too much time about this, but one really good definition of cultural dimension in teaching is to see the culture as traces of prior success of meaning making that afford and constrain what will happen in new social situations. So part of that is looking at what the people who have worked in the profession before you have done and try to emulate that and look for hints of success. Sometimes it can be really explicit and sometimes it's more hidden and something that you just pick up unconsciously looking at teachers when you're at school or your colleagues when you enter into the profession and things like that. そしてですね、ここではですね、教育とはですね、これまでの成功の意味が、次の社会的状況の中でですね、えーす限定的な、その要素になる。そして、その足跡、OK。そしてですね、その足跡、アーティファクトなどが行動思考のもとになります。Mm. There's also the kind of embodied side to teaching, whereas like Japanese kindergarten teachers often allow students to think that they are out of sight of the teacher when he or she is in fact overseeing the activities, doing a hidden thing that is like a heavily cultural thing, it そ seems. して、ですね、非常に面白いなと思うのは、日本の幼稚園の先生たちはですね、生徒たちに全く見てないふりをして、解放して、でも実際にはですね、生徒たちの様子を見ているというような活動をしますね。Okay, I'm gonna skip a bit forward. There's a couple of more slides about the culture, but since we're already on the second half of the lecture, I'm gonna be talking more about the gifted education to get well into that topic as well. そしてですね、ちょっとスライドをスキップします。次のトピックに行きたいので。And first, we have to talk about who are the gifted. What is the definition of giftedness? This is actually something that even the field of gifted education does not have a clear consensus on. で、まずじゃあ、そのギフティッドと呼ばれている才能児とは誰なのか。で、そこについてはですね、コンセンサスというものが、決まっていないようです。There are a few ideas that I find really useful, especially when you're talking with teachers about what giftedness is. And the first one is Silverman's definition, who sees gifted students as being developmentally advanced in one or more areas and because of that in need of differentiated programming, meaning different kind of education and instruction in order to develop at his or her own accelerated pace.
で、非常に一つわかりやすい定義がありまして、こちらシルバーマンの定義で、才能ある生徒とは一つ以上の領域において発達的に優れており、自己の加速されたペースで成長するために、差別化されたプログラムを必要とする存在。And there's also Matthews and Foster's idea that what the teacher has to do is provide a dynamically responsive education that matches the students' needs. So they have to look at what there is in the curriculum, what the teacher is doing, and whether there's a if there's a mismatch between what the educational environment offers to the gifted students and what they actually need. So quite often, what happens is that they don't get a deep enough content, complex enough content, enough pace that suits them. そしてですね、もう一つ、のがですね、その通常提供されるようなカリキュラムとのミスマッチを経験することになる生徒に対してですね、動的に応答する教育的マッチングを提供する必要がある。つまり、例えばその教育環境において与えられる課題がですね、その才能のある子どもたちにとってですね、深さが足りなかったり、複雑さが足りなくなったりすることによってそこでミスマッチが起きているという時の対応の仕方です。And with gifted education, you also have to look at what kind of knowledge the teachers have, but not just that, but also what kind of environment we are operating in, what kind of barrier exists in fixing the mismatch between the needs and what is there in the environment. そしてですね、その環境の中にですね、例えばそうしたニーズに応えるために是正をすることを妨げるような、どのような障害があるのか。When you have this kind of idea that you look for mismatches, it doesn't matter what kind of level of giftedness or genius you're looking at, you just have to realize what are the restrictions of the environment and what the school especially can do for children like this. で、そのギフテッドと呼ばれる人たちのその傑出具合がですね、どれだけかによらずですね、その環境がどのような制限要素になってですね、それに応えるためには何を変えなくてはいけないのか。Here you can see some Japanese geniuses, like really outstanding individuals who've done great contributions to arts, sciences, music, and so forth. Usually in school education, you rarely meet these kind of genius level people, but more commonly you deal with those who are just a bit above the average or some who go a bit beyond that. そしてですね、今ここで挙げたのが、その芸術や文化やスポーツや科学などの分野でですね、傑出した業績を上げた日本人の人たちですけれども、その教育の現場ではですね、ここまで傑出した天才というよりはですね、その平均よりもちょっと傑出している人たちという人たちによく会うことになります。I would have to talk about a few theoretical underpinnings of giftedness. Like I said before, quite a lot has to do with the environment. So what the environment makes possible, what kind of limitations it has, are connected with the kind of talent that develops. It has to do with both the social and physical environments. そしてですね、これちょっと論理的な側面から捉えますと、例えばその環境がですね、どれだけそのタレントの発達に対してですね、需要できるキャパを持っているか、そして、どんな制約を持っているか。And it's also important to realize that giftedness itself is not a natural phenomenon. That the variation in starting levels of intelligence, aptitude to certain kind of things, strengths, and those exist. But what we call as when we say someone is gifted is actually a cultural construct that varies from culture to culture.
そしてですね、誰かが、この人は天才だというときはですね、非常にそこには、文化的な構成要素というものがですね、影響しているわけです。And there is also, like I said, the cultural condition is strong, so it has to do with what is seen as valuable knowledge, behavioral skills. Then you have a normal version of that, and that the one that goes beyond that. And then you have certain kind of patterns of appreciation for different kinds of skills. そしてまたですね、その文化的にその才能をですね、どのように評価するかということもですね、文化の背景によります。And again, intelligence also similar to giftedness is a cultural thing. It's cultural behavior. When you say someone is acting intelligently, that you can't really say that someone is universally intelligent in that sense. あるいはそのインテリジェンス、つまり頭の良さというものもですね、非常に文化的なその要素というものが強いです。何を知性だと判断するかどうかというのはもう文化的側面に制約されています。There are a few generally accepted ideas that one that you have to have ability to adapt to your environment, ability to think and learn efficiently, have metacognition, which means knowledge of yourself and your own skills, and also a sort of working theory of mind, so understanding how other people's mind works. で、まあ、ただ一般的にはそのインテリジェンスというものはこのように理解されている、というものを要約するとですね、まずその環境に適応して、そして、考えて学ぶ、能力を持っているということ、そしてメタ認知を持っていること。メタ認知というのはその自分自身を理解して、そして自分の、技量についても理解している。そして、と同時にですね、他の人たちが何を、どう考えているかということも理解することができる。There are obviously also quite big splits between different cultures. In many Asian cultures, gifted individual is not born smart, but rather works much harder than others to develop and in a sense create his or her own gifts. So this is the nurture side of giftedness. So it's developmental. そしてですね、また天才と呼ばれる人たち、がですね、どのように、生まれるかも、文化によって大きく違いがあります。例えば、そのアジアの国々ではですね、その天才と呼ばれるギフティッドと呼ばれる人たちはですね、非常にその努力や鍛錬を重ねて、その地位につくことが、多いです。And when you contrast this with how in many Western cultures, they have traditionally seen intelligence and giftedness something that one is born with. So one has been gifted, uh, quite literally. So that is the nature side of this argument. So it's something that is fixed to the individual from when they were born. で、よりその西洋の文化では、ギフテッドっていうものは、天与のものだと。つまり生まれた時からそのような、その知性とか才能を、与えられていたというふうに捉えます。But it's not that clear split. So there are people who take the nurture side in Western societies and the nature side in Eastern societies. So there's a mix within the countries and among educators as well on how they think about this issue. でもこれは綺麗に竹を割るように綺麗に分かれるわけじゃなくて、その中間みたいなのがたくさんありますし、その国々の環境によっても違いますけれども、天才を育てるというような側面と、その天与のものだという側面の両方が、の間にグラジュエーションがあります。Hmm. And there's also a split between the cultures, whether you value the kind of rational technological intelligence, the kind of cool and removed idea of human excellence, or if you put more value on being socially intelligent, mindful of your environment, social relations, and being in a sort of connection with the others. そしてですね、インテリジェンスというのもですね、その非常に合理的で、クールな、そのインテリジェンスという側面と、よりその社会的な、知性が、
高いという、他の人とうまくやっていける、社会についてうまくやっていけるという側面、どっちが評価されるか。And this could be reflections of wider split between culture centered around idea of integrity and culture centered around the idea of intimacy. そしてですね、これはですね、例えばその親密性を真ん中に置く文化や誠実性を真ん中に置く文化の違いというものもあると思います。In cultures where you focus on integrity, you have autonomous, separate actors moving based on universal principles and rules and have responsibilities towards others. で、例えば、sorry, so for those centered around integrity, can you say it again? The individuals are autonomous, separate actors moving based on universal principles and rules. で、この誠実性にですね、を中心に置いた社会では、その個々の主体はですね、その自立して、そのユニバーサルな、原則に基づいて動いています。Whereas in intimacy, you focus more on the social intelligence side, you have internal relationships. So I is by definition part of the other already. When you do action towards others, they are also aimed at yourself. And the ethical side tends to be more situation based and focused on relational ethics. で、その、親密性というものが中心にある、社会においては、その社会的知性というものが非常に大事にしてされてですね、私というのは全体の中の私で、全体に対してされることは私に、されることで、その非常に状況的に、倫理観というものが、左右されています。Here you can see a bit of reflection of that in differing conceptions of intelligence between Taiwanese, Chinese, and Americans. で、例えばですね、インテリジェンスというものがどういうものかという、捉え方がですね、台湾系中国人とアメリカ人との間での、大きな違いがあります。Mm. Here on the right side, you can see that there's the practical problem-solving aspect present in the American conceptions, whereas in the Chinese side, you have the interpersonal intelligence side, social competence, and those kind of things. で、Intellectual effacement also. つまり、そのアメリカの、考えるインテリジェンスというのは、その問題解決能力の高さというところにですね、標準が置かれているのに対してですね、その台湾系中国人が考える、インテリジェンスというのはですね、その非常にインターパーソナルな側面というものが強調されています。Rather, when you success or fail at something, when you look, for example, Japanese students, they're more likely than American students to say that I did well because of effort, good luck, or some situational factors, whereas Americans more likely say that because they were good, because they have high ability, they did well. あるいはその誰かが成功したときにですね、そのどうして成功できたのかといったときにですね、その日本人、などはですね、非常にその環境が、自分の味方になってくれた、非常に恵まれていたというようなことを言うのに対してですね、アメリカ人はですね、いや、自分がすごかったからだと、自分の能力がすごかったからだというような捉え方をするでしょう。Teachers have a tendency to reward children who were socialized into view of intelligence that happens to correspond with the teacher's own. So what kind of beliefs teachers had about intelligence, giftedness, and how those develop is really important. で、その生徒というの、先生というのはですね、自分が思う、その天才とか才能とかインテリジェンスとか、そういう、ものの、物差しに合った子供を、この子は天才だ、才能があるなというふうに、捉えますので、その先生がどのような、思考や信念を持っているかということは非常に重要になってきます。For those who are interested in these thematics, you might want to take a look of Carol Dweck's publications about growth mindset and fixed mindsets. そして、キャロル・ドゥエックという人のですね、この本は非常に面白いです。その成長
を信じるマインドセットか、あるいは固定的なマインドセットか。Okay. Next, I'm going to be talking a bit more about one particular research that I was involved in, where we looked at giftedness in inclusive classrooms to how pre-service teachers from 5 different countries made their thinking visible for us. そしてですね、これはですね、私が、最近やった研究で、そのインクルーシブな教室におけるギフテッドネス、というもので、そのクロスカルチャルな、文化的な、検証を、pre-service teacher means like a 教職教養生課程。教育実習生、教育実習生の、思考にどのように影響を与えているかですね。それがフィンランド、オーストリア、トルコ、フィリピン、日本において。In this research, we use a method of empathy-based stories where the participants write a continuation to a prompt provided in a frame story. そしてですね、この、時のメソッドは、共感ベース、ストーリー、MEBS というメソッドを使いました。これに参加した人たちはですね、そのフレームストーリーに沿ったプロンプトを書きます。Yeah, this kind of method is good for uncovering pre-service and in-service teachers' implicit pedagogical thinking, so the values they have, the beliefs they have, what kind of past experience they have, and also their position towards, we could say, dominant ideas in the culture. で、こうした研究はですね、例えばその教育課程にいる、学生や、それからもうすでに教職についている先生たちが、どんな価値観を持っているかということを、明らかにするのに非常にいい研究でした。Could we presented the pre-service teacher with this frame story that you have here on the screen, saying that in their classroom, where there are learners from many levels, they also have some intellectually gifted and capable students, and also that the pace of your teaching is too slow and the content fails to challenge those students. This has started to show in their behavior in the class and towards you as a teacher. After the workday is over, you discuss your situation with a close colleague. 例えばですね、与えられている例題は次のようなものです。あなたの教室には非常に習熟度の違う、レベルの生徒たちがいます。で、その非常に、知性の高い子にはですね、与えられた課題はですね、簡単すぎてですね、やりがいを感じれていません。そしてそれが態度に現れてきています。で、その仕事の日が終わった後にですね、同僚の先生に、どうしたらいいかということを相談します。We had 20 or so responses from each country, and then we analyzed the stories, and the pre-service teachers presented solutions to the situation. で、20ぐらいのですね、ソリューションをですね、こうした、教育実習生たちは、提示してくれました。The solutions we divided into 6 categories that you can see here on the screen. で、Most- sorry, go ahead. The most common one being giving gifted students more challenging or motivating tasks. で、回答をですね、分類して、6つに6つに、分類しました。で、大きく6つに分かりました。で、その1つがですね、頭のいい子にはもっとやりがいのある教材を与える。Most of these solutions are those that are quite commonly found in both teachers' practice and research literature on gifted education. で、これらの回答はですね、多くがもうすでに学校で実践されているものであり、あるいは才能児教育の文献などでも挙げられている、ソリューションでした。So those were not that interesting in themselves, but what we found out was many of the solution had hidden intentions behind them. で、これ自体はそんなに面白くないんですけれども、そこを深掘りしてみるとですね、それぞれのソリューションの中にですね、隠された意図というものがあることが分かりました。For example, I think it's on the next slide.
giving the students more challenging task category, there was usually more, the solution was usually more in addition to than instead of the regular activities for starters. で、例えばですね、頭のいい子には、より、難しい問題をあげるという、ことですけれども、この時より難しい問題をあげるのは、その今あげている課題の代わりにあげるのではなくて、それに追加してあげるという人がほとんどでした。Yeah, but this means that the students' teacher were not thinking of differentiating for the students, but more on what can I do to keep them occupied. This was especially common in Finland, Turkey, and the Philippines, where there was this kind of authoritative purpose of assigning the task to keep the students occupied and not causing problems in the classroom. で、そしてですね、で、その結果として彼らの思考はどうなっているかというと、生徒たちが忙しければ、その問題を起こさないだろうという、管理する、生徒たちの行動を管理するというところにですね、主眼を置いています。Also in Japan and Austria, they formed a quite curious combination because in both countries, the common pacing of the students while they're doing their task was emphasized, and also they both tended to put the group before the individual students' needs. So even if you gave special tasks or instruction to certain students, you usually made them available for everyone to give the appearance of equal treatment. そしてですね、日本やオーストリアが面白かったのは、グループとしての、あり方を最優先したということですね。だから、難しい課題を用意したとしても、できる人にだけどうぞというんではなくて、誰でも、やりたかったらやっていいよという形で提示する。And there was also how we wanted to show how the surrounding cultural environment influences the pre-service thinking. So quite a lot of the justifications actually were connected to what is socially, culturally possible or acceptable, meaning that in some places it's more okay to give preferential treatment to gifted students and in other cultures, and what kind of options are even present educationally. で、あと同時にですね、こうした教育実習生たちが、こう取るソリューションというのはですね、それぞれの、社会文化的に、何が許容されているかということに大きく影響を、与えていました。例えば、誰かを優遇するということがですね、される価値観なのかどうか。And as you can see here, that the fourth category is guiding students toward learning opportunities beyond the classroom. You can't really have that solution be coming up that often in cultures or school systems where you don't actually have that many opportunities beyond the schooling, or it could mean that the teachers or the pre-service teachers are not aware that there's a possibility to guide the students to, for example, go to workshops in science museums or something like that. で、4番目のソリューションとして、その生徒にですね、学校という教室を離れた、学びの機会を受けるようにですね、誘導するというような回答はですね、それができる、社会的、環境かどうかということによってもですね、大きな差がありました。例えばですね、美術館や博物館でやっているワークショップに参加しておいでというようなことが、可能かどうかですね。Here we can just show this briefly, but you can see the backgrounds or the context of the five countries and how they either have or don't have explicit programs or definitions for giftedness. で、こちらはそれぞれの国の概要ですね。才能児教育というものに対してどのような指標を持っているのか、明示されているのか、されていないのか。We also did a study
from the same data, using only the Finnish students, teachers' responses, we actually gather a bit more of those for this one, but looking what is especially important or troubling for the teachers when they try to imagine themselves in the same situation with the gifted students in the inclusive classrooms. そしてですね、フィンランドだけを対象に同じ研究からさらに発展させて、より細かくですね、才能児教育についての説問を行いました。In this, we looked at what kind of positions were given to the gifted students specifically. They were put into 3 different roles. One was seeing the gifted learners as the receiver of the teacher support. The second one was gifted learners as the giver and receiver of peer support, so student-to-student interaction. And then the third one was seeing the gifted learner as just another member of the classroom, so nothing special. そしてこの才能児というものをどのように教職の先生たちが、教育実習の先生たちが捉えているかというとですね、一つはそのギフテッドの人は先生のサポートの受け手であり、学び手、受け手であるということ。もう一つはそのギフテッドの人たちがその同僚のサポートへの与えてでもあり、受け手でもあるということ。そしてギフテッドの人がですね、ただクラスのメンバーであるという、この3つの捉え方があります。Most of the Finnish teachers or pre-service teachers were quite, or they wanted to do something for the gifted learners. Only few were against the idea of even labeling someone as gifted. So they wanted to do something, but they had different reasons why they thought that it is not suitable or they didn't want to do that. And that is shown on the categories on the right side. そしてですね、sorry, I didn't get the logic, so can you repeat that again? Most of the Finnish pre-service teachers wanted to do something for the gifted learners, but there were different reasons why they felt or thought that that is not suitable or that they could not do that. そしてですね、教育実習生たちはみんなですね、その才能児に対して何かしてあげたいと思っていたわけですけれども、でも、何かするのは無理だろうと同時に思っていた。で、その理由がこの右側に、書いてあります。The first one was focusing on the pedagogical dimension of the inclusion. 例えばこれはですね、その教育、手法という面でのですね、側面ですけれども、And there the teachers thought that they have to focus on the slow learners so they don't have time to do something with the gifted students. まず、その教職の実習生たちはですね、その学びがゆっくりな人たちにこそ、注意を払わなきゃいけないので、才能児まで手が回らないだろうというふうに思って。Or they had the idea that everyone needs to learn at the same pace. で、あるいは、みんな同じペースで、学びは進んでいかなきゃいけないと思っている。Or in a more general sense, they wanted to treat everyone equally, so no one is better or worse than anyone. So そして生徒たちには、平等に接しなきゃいけない。then there were also 2 categories that had to do with the social dimension of inclusion. で、次がですね、その社会的なインクルージョンの社会的な側面に注目した回答ですけれども、The teachers were really conscious of other learners' emotions. So if they do something for the gifted students or demand more of them, the other ones might feel disappointed or sad that the teacher didn't do anything for them. 例えば、その他の生徒がどう思うか、その人たちが、がっかりしないかどうか、才能がある子にだけですね、何か課題を出したりしたら、その自分たちはそうされなかったということで、悲しくなってしまわないのか。Or they were afraid that if they do something with the gifted students, they might get arrogant or start thinking that they're better than others.
で、あるいは才能児と呼ばれる人たちを特別扱いしたらですね、彼らが傲慢な態度になってしまうのではないかという懸念ですね。And finally, there was the category that had to do with teachers' professional dimension. If they felt that they didn't have sufficient skills to differentiate instruction for the gifted learners, or the gifted learners challenged their positions otherwise. そして、もう一つがですね、その先生の、技量という、プロフェッショナルな側面からですね、例えばその自分にはその生徒に対してそれぞれ、違った対応をするような、スキルはない。Then okay, here we can see that there are all kinds of barriers into actually doing gifted education, even in Finland, where the law mandates that you have to teach all children to their utmost capability. So you have to do something for the high ability students, but in reality, it doesn't happen that often, and a lot is left to the judgment of individual teachers. そしてですね、そのフィンランドの法律では、それぞれの生徒がですね、自分が、開花するように、先生は教育を行わなきゃいけないというふうに記されていますけれども、結局その才能児に対して教育するというのはね、非常に難しいです。And then similarly in Japan, there is a mandate in the national curriculum and the educational law that you can do something, but in practice, not that much happens in school because of the policies that they have, the kind of mindsets that teachers have, the kind of skill sets that they have. So, because of that, I want to at least make sure that the teachers, that students, teachers who study under my supervision or in my classes, they have at least the basic knowledge of gifted learners and their needs, so they can be more mindful when they're doing their own work. そしてですね、日本の教育においてもですね、国がですね、その才能実教育についての、指標というのは持っていますけれども、実際の教育現場ではそこまで対応できていないのが実情だと思います。ですから私はその教職を取ろうとしている学生たちにですね、その才能児という、うん側面について知識を持ってもらうようにしています。Actually, the Japanese Ministry of Education and the field at large are moving towards focusing more on the individual skills, nurturing giftedness in different forms, and doing a Japanese version of gifted education. So there's all kinds of governmental projects and programs, and there's actually going to be a center for gifted education research in Ehime University that was で、founded. そして文部科学省ではですね、個々の、非常に、優れた、才能を持った、子供を育てるためにですね、様々なプログラムを今導入しようとしています。そして愛媛大学にはですね、才能児研究所ができる予定です。Yeah, the Center for Gifted Education Research was already founded in April this year, but it hasn't yet started functioning そ properly. の、ごめんなさい。才能児教育研究センターというのはですね、すでに今年の4月に、稼働しましたけれども、まだですね、実質的に、機能しているとは、言えません。So, yeah, educating teachers to respond to this new situation and the needs of the gifted learners is one of future challenges that I'm personally going to be involved in, trying to find ways to incorporate gifted educations as one team into the curricular of teacher education, finding ways to do in-service training for teachers and providing information on what they can do with their gifted learners. で、私はですね、こうしたその才能児教育というものがですね、教育課程にある、これから先生になる学生たちのカリキュラムに組み込まれるようにですね、今、努力をしているところです。
thinking about my own background in both teacher research, teacher education research, and research on giftedness, this is something that I feel like I have to do, given the expertise that I have. Soそして私のこれまでの研究の、えっと、例えばその先生、教員についてとかですね、それから才能児についてという様々な研究を経てきた身からしたらですね、これは非常に自分がやるべきだという、使命を感じています。Okay, so stay tuned for more progress in these fields in the future. ですから、ぜひ、その、進展についてご注目いただけたら嬉しいです。Okay, thank you for your attention for this lecture. 今日は、ありがとうございました。Thank you so much, Erkki T. Lassila, for your interesting lecture on this very important topic. I suppose if the audience has questions, we would have time for one question. そんなエルキさん、素晴らしい、プレゼンありがとうございました。時間ですので、一つだけ、ご質問を受けたいと思います。So if there has raised any questions, please write in. Yes, there's one question that it says, can we ask questions today? So, 一人だけ受け入れます。チャットに書き込んでください。My question does not concern gifted education per se, but it concerns the lack thereof, if not disability, as an EFL, English as a foreign language, a teacher for mostly newly entered university students. I myself am not certainly convinced by today's fashionable trend of active learning, especially the discussion questions imposed by the EFL textbook, such as discuss the following topics with a partner. I suspect it's a waste of time unless their English proficiency level is the equivalent of B1 higher in CEFR, a common European framework of the reference for the language set by the EU. Most of my students are still struggling in A2 level, and the pair practice session passes by without learning much. All they know is exam-oriented EFL with multiple choice questions, and the result is that they won't be able to compose English sentences spontaneously. Language teachers, as I feel, tend to have narrow, myopic perspectives on teaching. 英才教育に関するものではなく、才能の欠如に関するものですけれども、大学新入生に EFL を教えている私自身としてですね、昨今のアクティブラーニングというものに非常に疑問を持っていると。で、生徒同士の間でですね、ペアで会話をしなさいって言ってるときに、お互いの、英語レベルが、低いとですね、そこから何も学んでなくて、結局その試験のための、記号選択問題用の勉強しかしないで、結局英文を自由に作り出すことができない生徒が増えていると思うんですけれども、語学教育は視野狭窄に陥っているように思います。エルキ先生はどのようにお感じになっていますか？ Yeah, this is a really broad and highly important question, I think, of what do you do when the learner's level of proficiency that does not really match with the environment and the environmental expectations on what they should do. 非常に重要な質問だと思います。つまり学ぶ人のその発達度がですね、その教育の意図された教育環境に見合わないときですね。I think you should also make them discuss about things that are relevant to them. Perhaps using something really concrete. I don't know.
thinking about my own students, what I want to do with them, if I want to encourage them to discuss the same things that we're doing in Japanese, I would probably start with something really simple or even structure it around some kind of concrete activity, like playing a game together where you can use more simpler vocabulary. You have restrictions and rules and things like that to do those kind of things. Something that is fun, but also safe, I guess. で、私だったらどうするかなと思うとですね、より具体的で、生徒のレベルでも、そこから学びやすいような状況を設定すると思います。例えば、あるルールに基づいたゲームとかですね。で、そこで使われる英語が自分に理解しやすいような選択肢になっている。I guess when it comes to language learning, the most important thing is to just have the motivation to communicate whatever the means is. So you need to have a clear purpose for the practice. Like when I was learning English, I wanted to play games, and those were only available in English, so I had to learn. It wasn't not a painful thing to do. It just happened by doing something else that was enjoyable. So creating those kind of situations where you learn almost by accident is a way to go. Yeah, that is difficult to replicate in higher education. Sorry for cutting into you. Sorry. 自分がどうやって英語を学んだかなと感じるとですね、私はゲームで学んだんですよね。やりたいゲームが英語でしかできなかったって、それで、学んで、全然英語を学ぶということが苦しいことではなかったので、興味を持てるようなことを、つまり、語学の、習得にはですね、目的が、なぜ、コミュニケーションを取りたいと思わなければいけないわけです。I hope this answers the question at least to some. お答えになっているといいんですけれども。I think it was a very, very good advice and nice way, nice. 非常にいい回答ありがとうございました。And we need to end this session lecture now, but thank you so much. すでに時間が超過してしまいましたので、今日はここまでとさせていただきます。ご清聴くださりありがとうございました。Thank you also Sayaka Ibai-san and Matthias Ahlström, and of course our audience for your attention. マティアスさん、さやかさん、ありがとうございました。そして、聞いてくださった皆様、ありがとうございました。And we will be happy to follow your research in the future as well, and hopefully we'll also hear you again in our Science Tuesdays in the future. そして、エルッキさん、今後も研究の成果も注目していきたいと思いますし、また、Science Tuesday にぜひいらしてください。So this was our last Science Tuesday for the spring, and we will continue again in the autumn. So そしてですね、Science Tuesday この春のScience Tuesday は、今回が最終回となりますけれども、また秋に再開する予定です。So see you in the future, and thank you for tonight. それでは今日はありがとうございました。また秋にお会いしましょう。Bye bye. Thank you. ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you.